Nwng nogo thangsi do Putung? Putung nwng nogo thangsi do? Sai saliya na? Sana. Ma nogo talang sana rok hwn tongkha na de. Go, fridge o dai rwkha thaisa. Thaisa chakha ta, tai thaisa dai rwkha. Tamjani se bwchamari no charwna muchungjak tikha bwchamari phai phai phaiya. Kaimani dara masa khaising khaising go. Bwta ba. Uff, bubar bar boro bwswk khe ang khusi wngkha dara nukha hwnkhe tei khusi wngkha mo hwnwi. Omo tabuk khe hoi se thanai kha taisa khe. Kaisa khe bai se thangkha ko. Ani video rok nainai rok hwnkhe agini simi nainai rok hwnkhe saimanna ani para boro. Hwnkhe ang onek bar sakha ani para boro. Hwnkhe tini chao. Tini khe tok bahan bai khakolok. Nwng nogo thangsi do Putung? Putung nwng nogo thangsi do? Sai saliya na? Sana. Ma nogo talang sana rok hwn tongkha na de. Sinjile. I nogo talang sana tongkha bole. Kuphur simi si twi amo bo twi bele. Thaisa phiri tai rwkha. Tai thaisa ko mo chasini. Go, fridge o dai rwkha thaisa. Thaisa chakha ta, tai thaisa dai rwkha. Tamjani se bwchamari no charwna muchungjak tikha bwchamari phai phai phaiya. Ee, nadi. Naithok bwle, rwchama rwchama ko. Thajak chikon ta, taklai puila ba. Dara kaimani dara masa khaising khaising go. Bwta ba. Uff, bubar bar boro bwswk khe ang khusi wngkha dara nukha hwnkhe tei khusi wngkha mo hwnwi. Photo bui ma rok bolo. Haibano tang khaina ba mono pura to naising tongmani bo phaiya jaga ko. Bai khe toninani. Hwnkhe ba masa kha tamo wngkha hwnkhe ba. Tatin wngkha. Kwkhwrang ang phaiphuru kwkhwrang se. 4 din kama tini bai khe 4 din kakha. Ang phaiphuru kwkhwrang se. Colour wngmani 4 din hwnkhe khakha se wngkha. Miya rok khakma kamo khakliya ta. Bab tuman thaisuk. Thaijak tongsu. Bazar ni. Kwrwikha tei kok phano. Gusung bai bo chabaikha. O nok gana gini chalaikha, wngkha bachai song banda jok khaksa khaksa khe ma swnam sio. Pusu ya ko jikun sable bachai songno chanai mo khaksa khaksa. Kemno khibiya. Je phainai ma chasinai toro charta, char piece. Tini bo haino hai, miya bo haino hai. Ba, to wadi ma o salo waisa tabuk. Salo waisa tabuk wana palang tongkha musongwi gwnang khai. Chicken songnai chicken. Miya bo chicken, tini bo chicken, nogo phaimani haino chicken mang se ma tongso. Watwi wanai so tabuk ang current rwi thangsinai ta. Bairani light di kwlangnai. Musuk. Hwnkhe tini chao. Tini khe tok bahan bai khakolok. Khok sinai ta tini khai tebo. Special. Ma tok rok hamna siyok siyok dara khe. Moso kwthang rwjak ba colour amswk obo ta. Abo mobile o hwnkhe aswk fast khe chaliya real ni sai. Real o ta se naithok ta. Ino bai phano bo kwrwi hwnkhe ma kok khe ma bo hamya. Hwnkhe ta khe se naithok ma hwnkhe nukha. Omo hai auto moto. Good morning, phung kaham jotono no, hwnkhe tabuk mai chai tong, mai chanani nai tongo ang phungni. Theng bwswlwi mosteng, mo khe miya horni chicken bai khaklo, omo khai lubia rok ta. Tak mai chaganai ang phungni. Ko, kuphur bo naithogo to, haiphano kuphur ni se blue naithogo ta. Hwnkhe blue taisa naithokjago ta, o joba nai, sorry, golap no aswk kubul kha, aswk kubul kha, oma sailab kwrwi borok mangsi kubulwi tonglaisio. Omo tabuk khe hoi se thanai kha taisa khe, kaisa khe bai se thangkha ko. Hini o colour thangkha painani naikha. So hwnkhe ano khoroksa ano aro comment phaijak. Nadi ko beng se obo sai tongkha khaisingno. Chwla nung ano hwnkhe dara nung ano, bwrwi hwnkhe to bai wng ano. Hwnba ang khe uansugo bwrwi wngnai hinwi, sorry, chwla wngnai hinwi. Mani question hwnkhe nini para boro? So ani video rok nainai rok hwnkhe agini simi nainai rok hwnkhe saimanna ani para boro. Hwnkhe ang onek bar sakha ani para boro. Haiphano bo kha khaio kwtal wngna hwnkhe saimaya na ta. Hwnkhe abono ani para hwnkhe Bisramganj to, ani para Bisramganj o. Bisramganj bazar bai bisi chaliya, Bisramganj bazar ni gan rok rwkhai kheno hor tongo, gana no himwi bo thang mano. Hwnkhe ani para khe Bisramganj, hwnkhe ang tabuk video, tabuk o video khai tongmano khum rok bo Bisramganj no wngkha. Hwnkhe ang tak kaijakha. Taklai kaijago, bo saimaya na je video nainai ta, ano comment khainai ta, para bo saimaya hwnkhe ba. So, ani para khe Bisramganj, ani bwkra bari khai, ani bwsani para khai Golaghati bai Takarjala ni kwcharo. Hwnkhe norok bujikha na boro. Golaghati bai Takarjala ni kwnwi kwcharo ani bwkra para. Tei ani bwsai ni para aro ta. Hwnkhe ani nok hwnkhe eko Bisramganj o. Kha khaio nini question ni answer mankha na hinwi. Hwnkhe ang waisa phuru bo phunukha do, ani nok bo phunukha. Bisramganj ni nok bo phunukha. Hwnkhe ani ma thaichuk chai hai mani degar tongkha. Obo ani bwsani nok bo phunukha. Hwnkhe norok nukya kho hwnkhe nai naidi jara nukya khorok channel o habwi. Khum tokla boso ang sasuri bai, joto sasuri bai ko, sasuri khe brum brum khe phai bai sika bedak. Ani bagwi sasuri bo naithogo hinwi. Mani bung khe ang maya. Bung le maya, haiphano ang twlang kai mani thalai thangkha se. Gorom bubar 12ta. Chaple na amo bo. Ek logi no bubar bai bwlai bai hai wng tongo. Naithokjago ang khai to. Naithokjak jinis se kwrwi bwla. Belai se naithogo. Khundru pui bai moso chara jak, ama chara rwmani. Borok tongnai kwrwi bwla oro hai wng tongo ta. Goro khe watwi manjak hwnwi wak no khao hor horo. Di borok phano watwi phai khe khaui rwo ta. Hwnkhe ani o khum yang bo line line khe kaikha ang. Eta kaisa kok do chini oro thaichuk tongkho. Thaichuk tongkho mo bema ang kai kwlangmani hai bwswk bedak rwkha. Khum puspo, omayo naithok sugo. Tongo bisingo ta. Ei korok. Lolai lolai. Tongkho tongmani mota moti tongkho haiphano wngliya aswk kosok mang. Ani bagwi chajakliya ta. Chana khe to chai mano kaisa kuisu kaham tongo.